Nang kuitan nih bisi anak saikung. Anak ini tadi sekolah SD, saikungannya bisi anak, jadi guring masih sakalambu masih batiga baranak tadi. Nah, batiga baranak ini tadi kan ngalih tadi. Bila nang uma lawan nang abah nih handak menunaiakan hajat, ngalih kan, sakalambu tadi masih lawan anak, imbah dimapa mengetahui inya guring kadanya. Jadi imbahnya handak menunaiakan hajat tadi, cabut rambutnya sabilah, rahatan guring tadi nang anak. Nah, mengetahui guring bujur kadanya, cabut sabilah. Oh, bilanya baranai berarti guring, nyanyar guring. Apabilanya bagarak, oh berarti balum lagi, guringakan lagi, cabut kena. Nah. Itu tuh tiap malam nih bilanya anak. Lalu napa? Lalu rahatan mandi tadi nang laki, baisukan mandi nang laki, aru banyanyi. Imbah mandi tadi banyanyi nang laki, ujar nang laki tadi banyanyi, "Tadi malam enak, tadi malam enak." Sambil bakubui nih. Nang bini rahatan manyanga iwak. Ujar nang bini manyahuti pulang, "Nanti malam lagi, nanti malam lagi." Nang bini. Sakalinya napa nang anak mulai kamar nah basurui. Nang halus tadi. Sekolah SD tadi, nang anak tadi banyanyi jua manyahuti, "Lama-lama botak, lama-lama botak." Sambil basurui. Nah, jar nang kuitan rupanya tahu aja. Pura-pura guring sakalinya. Berarti nya mun tiap malam dicabut tunggal bilahan, pacang gundul. Tuh mamintari nih lawan kuitan. Kemudian dengan cara sholat. Sholatnya baik itu sorangan, nang bagusnya lagi bersama dengan orang banyak. Jadi dibawa segala macam binatang, segala macam anak-anak dibawa untuk sholat. Dan cara sholatnya sama dengan sholat hari raya. Tujuh kali takbir, rakaat pertama, yang kedua lima kali takbir. Nah, itu cara sholat istisqa. Baik itu waktunya kapan aja. Nang bagusnya ketika waktu duha, waktu pagi. Cuman bebas saja, babila aja itu minta hujan. Alhamdulillah ini sudah mulai, sudah turun hujan. Walaupun belum maksimal lagi. Cuman mendung sudah, ada sudah hujannya, dan banyu pun sudah mulai ampih jua masin. Alhamdulillah. Nah, kemudian ini pasal menyatakan sunat daripada jumlah yang tersebut itu, yaitu sunat bagi tiap-tiap seseorang keluar pada tiap-tiap permulaan turun hujan, pada permulaan tahun atau pertengahan, dan hendaklah dibukakannya badannya yang lain daripada auratnya supaya kena air hujan, karena mengikut bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam yang tersebut di dalam hadis riwayat daripada Muslim. Jadi terdapat hadis ini di dalam kitab Sahih Muslim, adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila hujan maka beliau turun baujan dan membukakan ia akan tubuhnya yang mulia supaya kena air hujan. Nah, jadi sunat kita di awal-awal ini mandi hujan. Nah, sebujurnya tuh pas turun hujan tuh lawas kemarau nih. Datang hujan pertama, kemudian hujan kedua, maka nang bagusnya kita beujanan. Artinya napa? Menunjukakan kehimungan nah, bahwasanya turun hujan. Nabi sidin beujan, bahkan sidin bepacul baju. Nah, bepacul baju, kecuali nang aurat aja nang ditutup, artinya mulai pusat sampai lintuhut. Nah, jadi Nabi besalawar tilasan nih, betilasan, nah, tapi sidin bebuka baju. Ini laki-laki. Kalau bebinian ya sesuai auratnya jua mandi. Umpat beujan nih jua. Ini rami pang ai bilanya turun hujan pemulaan ini, beujan pang. Kaya film India jua tuh. Sahrukan. Sahrukan anu beujan. Bilanya turun hujan mandi. Jadi bagus itu beujan karena Nabi mandi hujan. Cuma kita nang tuha-tuha ni kada kawa lagi sudah. Jangan dihantam hujan nang daras ya, karena gerimis aja sudah sakit kepala. Jangan dikarasi. Sunnah, sunnah, cuman tentang memudaratakan kada usah. Ini nang kuat-kuat beujan nih. Nang masih nang anum-anuman kan kada apa-apa. Beujan. Patuh aja nya sudah beujan. Nah, itu sunnah. Nah, ketika kita menggawi itu, ingatakan Rasulullah. Mandi hujan tadi. Nah, ingat bahwasanya Nabi macam ini, beujan ketika turun hujan. Dan demikian lagi sunat mandi atau mengambil air wudu pada air yang mengalir, pada air yang mengalir di atas bumi daripada perhimpunan air hujan yang datang ia daripada jurang di guntung-guntung, nah, segala gunung-gunung, tetapi yang terafdal hendaklah dihimpunkannya antaranya mandi dan beudu. Nah, ini pun tiada disyaratkan untuk berniat. Nah, sambil mandi tadi, sunnah jua kita sambil beudu. Beudu dengan menggunakan air hujan itu tadi tu. Sunnah. Dan lagi sunat membaca tasbih tatkala mendangar guruh atau mendangar petir atau mendengar garugum. Nah, jadi nang bacaan nang bujur itu ketika mendengar petir, sebelum petir dulu kilat nih lah. Mendengar guruh dan kilat tiga kali. Inilah tasbihnya. Nah, jadi sunat membaca tasbih. Ada kita rajin membaca napa? Bilanya bakilatan, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim," ujar. Nah, bacaannya bagus ai, cuman salah tampat. Salah tempat. Nang bujur napa? Nabi kita membaca, "Subhana may yusabbihu ra'du bihamdihi wa malaikatu min khifatihi." Nah, itu nang dibaca oleh Nabi. Nah, ditambah lagi oleh beliau, oleh hadis yang lain atau oleh ulama menambah, "Huwa ala kulli syai'in qadir." Nah, itu dibaca. Subhana may yusabbihu ra'du bihamdihi wa malaikatu min khifatih. Nah, itu sebenarnya bacaan nang sunnah dibaca ketika melihat kilat atau begunturan. Nah, betasbih kita. Kada hafal bacaan itu tadi, ya sudah baca subhanallah aja. Melihat kilat, kat ja kilat. Hanyar beguntur pulang. Biasanya kilat kalo dulu hanyar gunturnya. Nah, nang kita baca napa? Subhanallah, betasbih. Jangan a'udzubillah. Bedosa kan baca a'udzubillah? Kada, cuman salah tempat. Nah, itu aja. Cuman nang dibaca adalah subhanallah, betasbih. Subhana may yusabbihu ra'du bihamdihi wa malaikatu min khifatih. Nah, itu nang harusnya kita baca. Bila kada dapat itu tadi, batasbih biasa, subhanallah. Subhanallah walhamdulillah. Nah, bagus ai jua. Asal tasbih bentuknya. Maka ditutup kemudian huwa ala kulli syai'in qadir. Nah, berkata Ibnu Abbas, Abdullah bin Abbas, ini sepupu Nabi. Abdullah bin Abbas, Abbas pamannya Nabi. Nah, bisi anak Abdullah, sepupu sekali lawan Nabi. Salah satu sahabat nang paling banyak meriwayatkan hadis. Kenapa? Karena sarumah lawan Nabi. Kadang-kadang caluk mulang di rumah Nabi nih, sepupu sekali lawan Nabi. Apa ujar sidin? Barang siapa yang mendengar suara guruh, maka dibacanya subhanalladzi yusabbihu ra'du bihamdihi wa malaikatu min khifatih wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kemudian jika kena petir jua ia. Membaca nitu supaya jangan kena petir. Lalu dasar takdir jua nih, kena jua lawan petir, iya. Maka Maka ujar Nabi kita, atas akulah, ujar Nabi kita nih, atas akulah diatnya. Ya, artinya napa? Nabi kita nang dapat syafaat aja intinya. Nah, apabilanya kita membaca itu deh, andai kata kena jua lawan petir, cuma insya Allah tah kada kena petir. Baca itu deh, subhana man yusabbihur ra'du bihamdihi wa malaikatu min khifatih. Subhana man yusabbihu. Nah, itu nang dibaca. Pokoknya bertasbih. Ini kebanyakan kita sudah membaca, pasti sudah membacanya napa? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Nang dibaca. Supaya napa jar? Supaya iblis bejauh pada kita. Sebab petir tadi menembak iblis. Apabila di awak kita ada iblis, kena tembak. Nah, itu kalau ujar orang tua bahari itu. Nah, padahal di dalam kitab tafsir Sawi, sarah daripada Jalalain, bahwasanya bertasbih. Nah, kata setengah ulama, ulama ahli sunnah, bahwasanya guruh itu, petir itu suara daripada seorang malaikat. Nah, jadi sebujurnya petir itu adalah suara malaikat. Nang dagum-dagum itu suara malaikat. Dan kilat itu adalah sayapnya. Kilat itu adalah alarnya malaikat. Karena malaikat itu tadi bisi sayapnya, baalar. Suara malaikat dan kilat itu adalah sayapnya. Mahalau ia dengan dia, nah, menggunakan sayapnya tadi menunjul akan awan yang mengandung air hujan. Nah, jadi ditunjul oleh malaikatnya itu tadi. Nah, nang awan tadi. Nah, lalu inya bakumpul-bakumpul, kemudian turun hujan. Nah, itu. Nah, jadi itu tadi bukannya menembak apa, iblis kada, tapi itu adalah suara malaikat. Itu tadi ta, suara malaikat nang menggunakan sayapnya, kemudian mahalau lawan, menunjul lawan awan-awan nang ada di langit itu tadi tu, nang mengandung air hujan itu. Tapi kata bubuhan filsafah, nah, ini ahli filsafat, ilmuwan, gitu ya Allah. Ahli filosof, filosof. Nah, wahini nang kaya Rocky Gerung, itu kan ahli filsafah, ahli filosof, ilmuwan. Itu ahli filsafah ini. Guruh itu adalah suara yang hasil daripada berhimpitnya awan-awan itu tadi. Nah, berhimpitnya awan, berkumpul-berkumpul awan seperti suara yang hasil daripada bergesekannya besi dengan besi. Nah, jadi kalau menurut ahli meteorologi, ahli filsafat, bahwasanya anu awan itu tadi beranjah. Beranjah, maka kemudian inya lalu bebunyi. Nah, bebunyi karena gesekan itu tadi, kaya besi jua lo, besi ketemu besi maka benyala. Nah, itu nang menghasilkan kilat, menghasilkan listrik. Nah, itu menurut ahli ilmuwan. Kalau digabungakan keduanya ini mungkin ya kalau menurut ilmuwan ya memang macam itu. Kalau menurut kita ahlu sunnah bahwasanya itu nang menunjulnya malaikat. Kawa aja kalau digabung, digabung dua itu kada bertentangan. Kita dengan iman kita lawan jua dengan mata kepala kita melihat. Nah, itu kawa aja digabung. Nah, kan itu kalau iman kita bahwasanya lading itu kada melukai. Itu kalau di dalam ilmu tauhid kita nih, cuman kebiasaannya bilanya kena lading luka. Nah, ada jua nang kada luka ketika inya kena lading. Nah, intinya itu menunjukakan memang keinginan kudrat iradatnya Allah Ta'ala nang melukaakan itu. Cuman biasanya bilanya kena lading, luka. Nah, Itu lah. Tapi kalau keyakinan kita lading itu tadi kada melukai. Nang manganyangakan itu Allah Ta'ala. Cuma kebiasaannya bilanya makan kanyang. Tapi nang manganyangi bahwasanya Allah nang manganyangakan. Kan ada jua orang nang makan kada kanyang-kanyang. Banyak banar sudah makan, kada sing kanyangan. Dua talu piring nih kada kanyang aja lagi, sangu pulang plastik. Buat pulang dalam plastik makanan itu tadi. Nah, artinya Allah nang manganyangakan itu tadi. Nah, cuman kawa aja itu bahimpun kedua-duanya. Menurut mulut kita nasi nang manganyangakan, tapi di dalam hati kita nang manganyangakan adalah Allah Ta'ala. Nah, itu menurut ahli filsafah. Kalau wahini kaya macam Rocky Gerung tadi. Kalau dahulu kan Aristoteles, nah, itu ahli filsafat. Nah, jadi ujarnya bahwasanya awan-awan nang baranjah itu tadi lalu mahasilakan bunyi, kemudian lagi, kemudian lalu akhirnya timbul nyala itu tadi tu. Di kitab lain disebutkan jua bahwasanya kilat itu adalah bagian daripada cambuknya malaikat. Cambuk malaikat nang mencambuk lawan iblis-iblis, setan-setan nang ada di langit itu. Nah, karena inya gawiannya napa, setan-setan itu tadi mendangarakan pemandiran malaikat, mendangarakan malaikat bepandirannya. Kan malaikat itu, ujar Nabi kita, malaikat itu gawiannya di samping betasbih, ada yang bejikir. Cuman ada jua inya saling bepandiran antara inya nih. Napa pandiran inya, ujarnya napa, macam-macam pandiran malaikat itu tadi melihat keadaan dunia nih. Nah, ujarnya napa, kena, ujar malaikat, aku melihat di Lauhil Mahfuz tulisannya bahwasanya tahun 2024 kena nang jadi presiden Prabowo. Ujar malaikat tadi, aku melihat, jarnya nih. Nah, bepandiran nih kena si malaikat ini, sekalinya napa? Sekalinya iblis tadi mendangarakan kena, aku asal ngawaian pang nah, malaikat ni bepandiran tadi. Nah, lalu itu kena nang dihabarakannya lawan nang tukang-tukang ramal nah. Nah, itu. Jadi malaikat kena bilanya ada iblis itu, itu nang dicambuknya. Nah, itu ada sebagian riwayat menyebutakan nang kaya itu. Nah, kan iblis bisa terbang jua inya. Kilat tadi lawan guruh tadi. Nah, jadi kita apabila mendangar kilat itu tadi tu lawan guntur itu tadi tu, maka kita membaca tasbih. Nah, subhanallah ya kah, atau subhana ma yusabbihur ra'du bihamdihi wa malaikatuhu min khifatihi huwa ala kulli syai'in qadir. Nah, itu nang kita baca. Nah, ada jua si picak nih. Si picak main butaan tukup. Sakalinya basimpan ka bawah perumahan orang. Mbah masuk ka bawah perumahan orang tadi, rupanya tasambunyi di WC orang nih. Nah, rupanya rahatan ada nang di rumah itu membuang hajat. Sakalinya napa? Put, bakantut nang dalam WC tadi. Nah, jar garuguman ari jar si picak. Mendangar orang bakantut tadi. Imbah itu mendangar pulang desir banyu orang bakamih. Nah, ujan am sudah jar. Hanyar jar bagunturan langsung ujan aja. Untung aku di bawah perumahan jar si picak. Si picak nih ta. Mendangar kilat tadi lawan guntur. Nah, harusnya kita batasbih gitu. Dan lagi sunat bahwa jangan ia melihat atau menilik dengan matanya akan kilat dan guruh itu dan hujan. Jadi kita jangan melihati kilat itu, jangan melihati ke langit ataupun melihati hujannya, karena bahwasanya ulama yang dahulu, yang soleh-soleh adalah ia benci mereka itu akan yang demikian itu, Hanya dibaca oleh mereka itu ketika itu, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahu subuhun quddusun. Nah, itu nang dibaca ketika sudah, ketika turun hujan itu tadi tu. Itu nang dibaca, tapi kita jangan melihati itu tadi, jangan melihati kilat lawan guntur itu tadi ke langit. Itu kada bagus jua untuk mata kita. Nah, maka hendaklah ketika mengikut akan mereka itu pada yang demikian itu, nah, kita mengikut. Dan lagi sunat tatkala turun hujan itu membaca. Nah, ketika hujan tu turun, sunnah jua kita membaca. Allahumma saiban khani'an wa saiban nafi'an. Nah, itu dibaca dua kali atau tiga kali. Nah, dan hendaklah berbanyak-banyak doa dan syukur ketika turunnya hujan itu tadi. Jadi banyak manfaat banyu hujan itu. Ada urang nang kada mau baranakan mamakai banyu hujan jua. Banyu hujan nang langsung turun dari langit, kada nang lewat napa, atap dulu. Jadi kita andak di tangah anu nih, tangah lapang. Urang nang pina lambat jodohnya, tanai jua banyu nitu, gunaakan. Kena mandinya, ada nang digunakan di mandinya di hari Jumat. Kalau nya pas hari Jumat ini hujannya, ya bagus saja jua. Cuma kadang itu ada bacaan khusus, kena banyu itu, nah, digunakan. Nah, itu ada sebagian ulama menulis di dalam sebagian kitab. Nah, itu khasiat-khasiat daripada air hujan itu. Nah, jadi sunat kita membaca, berdoa, bersyukur banar, alhamdulillah akhirnya hujan. Nah, itu. Apalagi kita nang sudah lawas banar mengharapkan hujan. Dan lagi sunat membaca kemudian daripada hujan. Ini bilanya tuntung sudah hujan. Apa ujar kita? Matarna bifadlillah, bifadlillah wa rahmatihi. Nah, bilanya tuntung hujan, maka kita membaca, kami ini diujani dengan karunia Allah dan rahmatnya. Kenapa nih jadi hujan? Sampai sudah masanya. Jangan kaya itu. Tapi nang kita ucap adalah Allah sudah maujani lawan kita. Allah memberi kita karunia. Ada kita lagi, nah, sampai sudah aja bulannya. Nah, mun Allah kada handak mahujani, sampai sudah bulan November. Nah, itu kada, parak lumus sudah bulan November nih. Masih masin aja lagi banyu. Nah. Artinya kada tergantung bulan, tapi Allah nang memberikan hujan itu tadi. Nah, jadi kita itu pun banyak-banyak bersyukur apabila sudah dituruni oleh Allah hujan. Nih, kita nih, alhamdulillah sudah sawat beberapa hari aja masin banyu ledeng. Imbah itu kamadakannya kira-kira di ulu hujan nih. Nah, lalu ampih masin banyu. Nah, walaupun wadah kita sini pina banyunya pina tarang pulang, kemungkinan hanta pulang soko atau masin pulang. Nah, jadi kita banyak bersyukur Allah sudah menurunkan hujan itu tadi tu. Jadi nang maujani adalah Allah, nang beri rahmat itu semuanya adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan malaikat nang membagi-bagi, ini hujan di sini, hujan di sini, kan itu kalau malaikat Mikail, Jibril, Mikail, tugasnya maatur hujan, maatur rezeki lawan kita. Nah, jadi melewat perantara malaikat Mikail itu nang menurunakan rezeki lawan nang membagi-bagi di mana hujan andakannya. Ini hari ini hujan di Jorong, kan 200 kada, ada aja kalau hujan banar aja di sini, sekalinya di situ kada hujan. Nah, itu gawian siapa nih tuh? Malaikat nang membagi-baginya. Diandakinya awan sebelah sini, awan sebelah sini. Nah, itu adalah gawian daripada malaikat Mikail dan anak buahnya. Jadi banyak malaikatnya nang maatur itu. Bukan Mikail kepalanya. Nah, itu. Nah, kemudian insya Allah di pertemuan akan datang, mungkin sekali pertemuan lagi, kita masalah sunat-sunat ketika hujan turun ini. Insya Allah di pertemuan akan datang kita membahas bab masalah jenazah. Mungkin satu pertemuan lagi. Nah, membahas masalah mengurus jenazah, mengurus mayit. Insya Allah di pertemuan nang akan datang. Wallah subhanahu wa ta'ala a'lam bisawab. Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi fid dharaini, amin. Di minggu-minggu yang telah lalu kita masih membahas ini masalah amalan nang supaya jangan pelupaan atau kita supaya cepat pahapalan. Kita nih belajar supaya pendapatan. Karena walaupun rajin belajar, tapi kada mau berikit, kada pendapatan, kan sia-sia jua lah. Bahimat bausaha nih, mulai turun bank naik bank. Nah, turun bank naik bank. Napa aja gawian ikam nang datang bedatang nih. Ulun handak lawan anak pian, ujar nang calon mintuha tadi. Napa ikam gawian? Ulun ni turun bank naik bank. Dikira oleh calon mintuha tadi pegawai bank. Nah, sealinya imbah kawin, rahatan urang bank subuh turun sudah. Tulak begawi, urang ajan magrib hanyar naik. Sealinya nitu haja nang mintuha nang dimaksud turun bank naik bank. Turun bank naik bank bausaha. Tapi kada bahasil. Kan kita ini tentunya adalah bausahanya rajin dan hasilnya ada. Nah, itu pun jua dengan menuntut ilmu, rajin tulak dan dapat. Nah, itu nang kita maksudkan. Nah, jadi ada amaliyah-amaliyah tersendiri. Itu, ini bagus kita amalkan gasan anak-anak kita, nah, ataupun untuk kita jua tentunya. Di antara amalan nang mempermudah supaya hafal, bahwasanya rancaki basiwak, rancaki basikat gigi. Nah, itu termasuk amalan nang mempercepat jua untuk hafal. Karena jar Nabi kita, "Laula asyukka ala ummati la amartukum bisiwak." Nah, itu jadi rancaki basikat gigi, rancaki basiwak, itu amalan pahapalan jua. Apalagi amalan nang lain yaitu wasyaribal asal. Asal itu madu. Asal itu artinya madu, bahasa Arabnya asal. Kalau bahasa kita madu. Nah, maamalakan minum madu. Nah, jadi maamalakan minum madu itu mempercepat jua pahapalan jua. Nah, itu hebat jua madu ni, macam-macam kegunaannya tuh. Macam-macam kegunaannya, sebagai obat inya jua, sebagai daya tahan tubuh inya jua madu ini. Kemudian lagi mempercepat hafal iya jua. Nah, makanya tadi kita kalau bilanya ada anak-anak kita biasanya dicacapi madu. Nah, ketika batasmiah dicacapi madu itu tadi, nah itu supaya napa? Supaya ilatnya itu tadi mudah, lancar, dan jua pahapalan. Maka itu minumi madu. Kaya apa membedakan madu nang asli lawan nang palsu? Nah, ujar sebagian pendapat orang tuha dahulu, madu asli itu apabila dibawa bulik ke rumah dan bini sarik, maka itu adalah madu nang asli. Ya Allah. Madu nang kada palsu lagi itu aja. Bilanya bini di rumah sarik, nah iya tak, tu asli madunya. Jadi minum madu tu amalan jua. Kemudian lagi memakan biji-bijian, nah, dicampur dengan gula. Nah, memakan nang bebiji-biji, biji-bijian nih, makan buah-buahan. Nah, itu dicampuri lawan gula. Nah, itu mempercepat jua hafal. Dan lagi memakan wa akala ihda wa isrina zabib. Nah, memakan 21 biji. Nah, ini pas nih bigiannya. Memakan 21 zabib. Zabib itu anggur nang karing. Anggur dikaringakan. Nah, ujar kita di sini sampai ka wadah kita napa? Kismis kah napa? Mismis kah? Nah, iya tu, tu anggur karing ngarannya zabib orang Arab nyambat. Nah, maamalakan itu 21 bigi. 21 bigi ketika rahatan lapar-laparnya parut. Nah, artinya mungkin sebelum makan lah kita rahatan lapar-laparnya. Nah, siapakan mismis tadi 21 bigi, labih kada kurang kada, amalakan itu setiap hari. Walaupun kada pahapalan jua, nyaman dulu nang nyata. Ya kalo. Mismis tadi. Nomor 2 dulu pahapalan. Biasanya kalau nang model obat nih kan ngarannya biasanya nang pahit-pahit. Amalakan penawar sampai, amalakan ada ini nang nyaman. Amalan nih bagus aja nih. Artinya nyaman aja maamalakan duitnya aja lagi. Tapi wahini nyaman aja sudah, wahini kan ada aja. Setiap minggu tuh ada aja di pasar nang bejual. Dahulu mun kada naik haji atau umroh hanyar ada. Wahini asal ada aja di pasar ta. Nang bejual mismis tadi. Nah, itu 21 bigi ketika kita rahatan lalaparannya. Nah, maka anak-anak kita ataupun kita insya Allah jadinya becerdas saja pikirannya. Insya Allah tercerdas itu di dalam pelajaran. Kada nang cerdas membunguli kuitan dah. Nah, ada kan anak timbul cerdas banar membunguli lawan kuitan. Nah, memintari lawan kuitan, ada kisah anak nang pintar tadi jua. Kan anak kita memintari lawan kuitan. Jadi ja nang kuitan nih bisi anak seikung. Anak ini tadi sekolah SD, seikungannya bisi anak. Jadi guring masih sekelambu masih betiga beranak tadi. Nah, nang betiga beranak ini tadi kan ngalih tadi. Bila nang uma lawan nang abah nih handak menunaiakan hajat, ngalih kan, kelambu tadi masih lawan anak, imbah dimapa mengetahui inya guring kadanya. Jadi imbahnya handak menunaiakan hajat tadi, cabut rambutnya sabilah, rahatan guring tadi, nah anak. Nah, mengetahui guring bujur kadanya, cabut sabilah, oh bilanya beranai berarti guring, nyanyar guring, apabilanya begarak, oh berarti balum lagi, guringakan lagi, cabut kena. Nah. Itu tuh tiap malam nih bilanya anak. Lalu napa? Lalu rahatan mandi tadi nang laki. Baisukan mandi nang laki. Aru banyanyi. Imbah mandi tadi banyanyi nang laki. Ujar nang laki tadi banyanyi, "Tadi malam enak, tadi malam enak." Sambil bakubuy nih. Nang bini rahatan menyanga iwak. Ujar nang bini manyahuti pulang, "Nanti malam lagi, nanti malam lagi." Nang bini. Sakalinya napa nang anak mulai kamar nah basuruy. Nah halus tadi. Sekolah SD tadi, nang anak tadi banyanyi jua manyahuti, "Lama-lama botak, lama-lama botak." Sambil basuruy. Nah, jar nang kuitan rupanya tahu aja. Pura-pura guring sakalinya. Berartinya mun tiap malam dicabut tunggal bilahan, pacang gundul. Tu memintari nih lawan kuitan. Pura-pura guring sakalinya. Anu, bah, jar nang kuitan kalah pang. Nah, aja, insya Allah kita sambung kena di pertemuan yang akan datang, masih masalah supaya cepat kita ini, anak-anak kita ataupun kita mempercepat hafal dengan macam-macam nang dihafal. Insya Allah di pertemuan nang akan datang. Sebelum kita tutup kajian kita, mungkin ada nang ditanyakan. Silahkan.